10 saal ong·achim before 10 years. Ya. Iakon Viksit Bharat ine agana. Ia bilsi 20-ni gisepo A·chik India jakgitin man·aoni bilsi 100 ong·gnok. Da·o bilsi 75 batjok. Ia bilsi 25 an·chingna namchakchakgita somoi ong·a. Ia bilsi 25-o an·ching gimikan chadambeni, mo? Bilsirang ong·a. An·ching bilsi 25-de gimikan tangnanggiparang da·o donggiparang. Nakpile kniba aro sigipa dongja. Uni gimin ia bilsi 25-de Viksit Bharat-ni miksonganio NDA government an·ching sakantiko re·dilna road map-ko donmana. Ia bilsi 20-ni gisepo nokantian, sakantian, area-antian, mo? Ramani gita ong·jamaina, hospital-ni gita ong·jamaina, school-ni gita ong·jamaina, society-ni problem ong·jamaina, da·alo solve ong·na nanggen. Uni gimin center-o sawa government ong·gen, iako an·ching kane ka·na nanggen. Da center-ode na·songan ma·sia, NDA niba taigen. Narendra Modi Prime Minister taigen, ine, da·alo bang·a exit poll, mo? Pre-poll, da·alo hisapni nioba aganenga. Almost more than 300 mo MPs-rangko da·alo center government-ko rikpaina gita man·gen. Agansoenga, तीसरी बार मोदी सरकार, इस बार 400 पार. Ia sak 400 ong·esa Narendra Modi-ko Prime Minister ong·na malapatgen MP-rang. Ramram patang ong·jajok. Iakoba samara 303 with NDA, 352 MP-rangko man·e Narendra Modi Prime Minister ong·a. Uni gimin ia NDA-o jat gimiknan, mande gimiknan da·alo scope donga. Maina iano agangipa donga, सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास, सबका विश्वास. Jat, torom, ma·mal basee kam ka·ani iano mamungba donga. Namone nama skie develop ka·na man·gen? Okay. Crore an·chingni sokbaia. MP saksasa an·ching a·songode. Bang·jaba, saksasa ne. Uni manderang MP election-ode, chanchie, simsake, pangnan, unroa. Chanchie manderang jajang jamako niachim election-oba, chanchie pungen. Generation-ko, somoiko, an·ching hisape pangnan manderang decision ra·na changa, an·ching a·songni manderang. Aro an·chingni seokgipa leader-ko, no? Pangnan gipinrangba appreciate ka·ronga. Maina an·ching chanchie daka, tangka paisani dakja, MP election-o manderang chanchie daka. An·ching develop-ko nina nanggen, an·tangni subidako nina nanggen, area-ni subidako nina nanggen, district-ni subidako nina nanggen, overall state-ni subidako nina nanggen. Da·alo center-o Narendra Modi-ni dilanichi bilsi 10 ong·aha NDA-ni bimungo government-ko rikenga, ianara MDA, Meghalaya Democratic Alliance-o rikenga, center-o ong·jok National Democratic Alliance-ni bimungo government-ko rikenga. Ianoni mongsonggipa bangara ong·jok an·chingni, A·chik a·songni bilakgipa party-ba, ia National Democratic Alliance-oba donga, inode mongsonggipa ong·e jatko a·songko mikkango done. Ia bilsi 10-ni somoio Narendra Modi-ni dilanichi, Conrad-ni kam ka·anichi, an·chingna, sakantina, songna, aro area-na, aro A·chik a·songna, Meghalaya-na, anga chanchia, subida ong·engaha. For example, ia mobile. Ia mobile-china tangka watna man·jok, tangka ra·bana man·jok, ramabrangoba, uchin Google Map-ni ming ina man·aijok, songgrina man·aijok. Manama man·ja? Old age pension ba igitan, mo? Tanga tangja an·tangko photo ka·e, apps-rangko download ka·e, mo? Gari number-ko uchin ina man·aijok. Subida ong·a ong·ja? Skangode an·ching rama sing·na nanga. Na·ara chu·gimik an·seng baljokna sikama ma bang·gijasan? Chu·gimik daknang. Indakode koros ka·mitingo maina chu·gimikko nijaenga, plus F marka donggipako? Plus F? Salantio, an·chingni cha·anirango, be·ena namgnirangkode bang·akon watchanga, jean an·chingni bimang, gisik, poraiani, nambate dakani, man·dapani, aro gimikkon neng·nikata. Nang·koban. Indakpile anga cha·unan ma chu·ongja? Oe, chu·gimik nanganirang. Uni gimin na·a atta, merong, kari, to aro dutrangko koros ka·engon +F marker donggipakosa nibo. Maina uno iron aro vitamin-rangko nangani kri on·a. Song·e chane cha·oba, mikron chinioba aro cha·toanioba maming dingtanganiko uijawa. Dingtanggrikaniko uijaora, mainasa brinskaengjok. Indiba mingsao bilongen dingtanggrikani donga. An·chingni an·seng baljokanio. Nambata cha·ani ringanichi, nambate janggi tangani. +F marker donggipa cha·anirangko da·aloni jakkalbo.